Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahil malikil haqqil mubin. Alladzi yahdina ila siratim mustaqim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Syahadatan tunjina min adzabin alim. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhul mab'uts rahmatan lil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Faqad qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dzunubakum. Wa may yuti'illaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Sadaqallahul 'azim wa sadaqa rasuluhul karim. Wa nahnu ala dzalika minasy syahidina wasy syakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Kita memuji kepada Allah dengan senantiasa mengucapkan alhamdulillahi rabbil alamin. Semoga dengan pujian ini, insya Allah, kita semakin ditambahkan rezekinya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka semakin ditambahkan rezeki itu, sepertinya kita semakin dekat dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka sesungguhnya tiada jalan yang paling indah, yang terbaik untuk kita lakukan adalah melalui pintu-pintu kesyukuran atas nikmatnya Allah. Nasaba ritungke-tungke isukkurukiwi pabberena Puang Allah Ta'ala, samanna sedding tambah mareppeki ko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita bersalawat dan bersalam atas junjungan Nabi kita, Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Mudah-mudahan dengan doa-doa salawat kita, insya Allah, kita semakin cinta kepada baginda Rasulullah. Kita semakin rindu kepada baginda Rasulullah. Dan kita semakin memuliakan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Beberapa minggu yang lalu, saya menunaikan ibadah umrah. Lalu kemudian ketika berada di Raudhah, semua melaksanakan ibadah, maka betta-bettaki pigau iyaro ibadai, dan kita berusaha untuk semakin dekat dengan kuburannya baginda Rasulullah. Saya melihat mata dari jamaah umrah pada saat ketika berada di sisi kuburannya baginda Rasulullah, matanya berkaca-kaca, lalu kemudian mengucapkan salam kepada baginda Rasulullah. "Assalamu alaika ya Nabi Allah. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Habiballah." Betapa kerinduan dan kecintaan itu bisa mengeluarkan dan meneteskan air mata kita. Samanna seddi de rissengngi makkeda pole kigabi iyaro agagai, pagangkanna tappatetti iyaro matae. Itulah bukti bahwa betapa kecintaan kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan memunculkan kerinduan, kerinduan yang insya Allah hanya dimiliki oleh orang-orang yang senantiasa memperbanyak doa-doa salawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wonna utelepongi Pak Haji Usman. De nakka-akkai HP-na, weddingi jaji nasaba sementara mappalari wi oto. Magi na utelepongi, de wissengi makkeda kegi onronna yewe masiji e. Makkedaka masiji tegi ye, monroka onna koro yolona masiji e, utajeng-tajengi makkeda tegi je jamaahna ye. Makkedaka, tania kapang koe. Sisenna upalolo-palolo iye utui, nomoro siddi utanrangeng. Besna ye Armadae, makkeda engkani. Alhamdulillah. Maka saya yakin setelah melihat mobil besnya, makkedaka engkani. Setelah saya melihat lagi, witani petugas-petugasnya. Napainri iyaro onna lampu-lampunna makkeda engkai. Masya Allah, semuanya yang terlibat dalam kegiatan ini, makkedawi Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "As-salatul jama'ati afdalun min salatil fazzi bi sab'in wa isrina darajah." Salat berjamaah lebih mulia daripada salat munfaridah. Massempajang mattungke lebbi malebbi naseng iyatu mabbarajamae. Siaga angke'na? Bi sab'in wa isrina darajah. Itu 27 derajat. Masya Allah, 27 derajat. Ibarat misalnya perbedaan waktu antara Sidrap dengan Palu itu hanya 2 derajat. Naiyakia narekko meloi itempuh iyaro agagai, meloki mangoto kira-kira 24 jam lebih yola iyaro agagai, yola iyaro lalengnge, nappai 2 derajat. Apalagi narekko makkedani 27 derajat. Maka kita yang bersalat jamaah pada maghrib ini, insya Allah, tania bawang jarakna makkeda kabupaten kota Sidrap dengan Rappang, de namakkeda akkomi rupa gangka jarakna, akan tetapi 27 derajat ini sangat jauh sekali selisihnya. Terutama panitia-panitia armada, insya Allah, engkana ilolongeng sempajang barajama appalenna, engka tona ilolongeng nasaba ipakedo manengngi tauwe pigau iyaro riasengnge sempajang barajama. Amin, insya Allah. Sisenna lettuka koi. Nabici sika Pak Haji, makkeda engka pembahasang wonna-wenni magello ladde, makkeda ka agaro, makkeda iyaro kasus Sumatera. Maka saya juga sedikit menyinggung masalah kasus Sumatera. Ada berita yang begitu viral. Engka siddi bola, Pak, Ibu, iyaro bolai lalo bawammi waiye akko yolona iyaro bolai. Pekarangan-pekaranganna iyaro bolai, taman-tamannya, iyaro sininna taneng-tanenna akko pekarangan bolana degaga masolang. Ritawi akko sekitarna iyaro bolai masolang manengngi. Tidak ada rumah yang utuh, semuanya rusak kecuali rumah itu. Paggangkanna viral iye bolai. Magi nangka siddi bola mattungke, de nattama iyaro wai akko pekarangan bolana. De to namakkasolang iyaro wai akko pekarangan bolana, bahkan bolana de namasolang gara-gara de namattama iyaro wai. Maka ternyata ketika diwawancarai, sempat iwakkacuiri iyaro wawancarana. Agaro rahasiana? Rahasianya, jawabannya satu, kuncinya adalah bersyukur atas nikmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Punnaiwi naseng iyaro sukkuru'i, nasaba iyaro nassabari de nattama naseng yi wai akko pekarangan bolai, siddimi bawang upunnai, iyanaritu riasengnge syukur. Masya Allah. Kita bisa belajar. Ada banyak hal yang bisa menyebabkan datangnya musibah. Iyaro waiye pabberena Puang Allah Ta'ala. Naiyakia ko cedde mupa tu iya waiye isukkuruki, insya Allah makkiguna ladde'i. Tapi narekko maegani tu waiye, weddingnge makkasolang. Pada-pada tu api. Ibarat narikki Puang Allah Ta'ala api, cedde'mi weddingngi pakkiguna, naiyakia narekko pole iyaro api loppoe makkasolangngi. Angingnge, iya perlu ngelladde'i, naiyakia ko cedde'mi, insya Allah makkigunawi, isukkurukiwi, naiyakia narekko tappa polewi angin loppoe, angin rajae, makkasolangngi. Jadi kejadian akko Jampue. Maka di sinilah kita harus mensyukuri nikmatnya Allah. Isukkurukiwi iyaro pabberena Puang Allah Ta'ala. Apapun nikmat yang Allah berikan kepada kita, api itu narekko cedde mupi perlu gelladde, narekko maegawi makkasolangngi. Waiye narekko cedde mupa ya perlu gelladde ipake maggalung, naiyakia tappa polewi iyaro wai loppoe, wai maegai makkasolangngi. Maka semuanya itu intinya ada pada jawaban iyaro wonna punnaiwi bolai, rahasianya ada pada kesyukuran. Maka saya teringat dengan salah satu doa. yang dibaca oleh Baginda Nabiullah Sulaiman alaihi salam dalam surah An-Namal. Biasa manengi kapang tapake wi marillu duang. Iye dua-duanna pangulutta Nabiullah Sulaiman alaihi salam. Fatabassama dhahikan. Maka Nabi Sulaiman alaihi salam tersenyum sambil tertawa. Nasaba naitawi iyaro bere-berewe, semut itu tiba-tiba mengeluarkan perintah kepada pasukannya. Ternyata iyaro bere-berewe engka to pinggawana, engka to komandanna. Tappa makkedawi iyaro komandanna onna, "Wahai teman-temanku, attama manekki naseng ko onrota akkasubbuki, nasaba meloi lalo pasukanna Baginda Nabiullah Sulaiman alaihi salam. Jakkammawi de tama-tama akko onrota, napujjakki matu pasukanna Nabiullah Sulaiman alaihi salam." Maka ketika itu Nabi Sulaiman nangkalingawi iyaro parentana bere-berewe. Nangkalingawi. Wah, hebat tu naseng i bere-berewe. Hebat naseng i bere-berewe. Yangkalinga tu naseng parentana. Ternyata engka tu naseng pinggawana. Fatabassama dhahikan, dia tersenyum sambil tertawa. Dan saya membuka salah satu kitab tafsir waktu menemukan ayat ini, ternyata senyum dan tertawanya Nabi Sulaiman alaihi salam itu adalah senyum karena kesyukuran atas nikmatnya Allah. Masya Allah. Gello'na pale iye pabberena Puang Allah Ta'ala, lebbi-lebbi paha pabberena Puang Allah Ta'ala. Ullena naseng maringkalingawi iyaro bahasana bere-berewe. Sampai kisahnya Nabi Sulaiman alaihi salam, kisahnya ketika bersama dengan semut, engka nangka manrewi iyaro pangulutta Nabiullah Sulaiman alaihi salam. Tappa nalawi iyaro rotinna, nabbeangi iyaro rotinna. Dia berikan kepada semut. Nacippe iyaro rotie, nappa nare iyaro bere-berewe, nacawa-cawai. Alani ye tawamu naseng. Alani naseng tawamu. Maittani tu naseng muanre. Alani. Nacawa-cawai iyaro bere-berewe. Tiba-tiba semut itu mengatakan, "Baginda Sulaiman, saya ini makhluk Allah yang kau anggap makhluk Allah lemah. Malemma ladde'ka taita, surona Puang Allah Ta'ala. Tapi saya ini adalah makhluk Allah yang paling kuat. Iyana naseng pancajinna Puang Allah Ta'ala, makhluk yang paling kuat. De gaga kala teddeka." Masellengi pangulutta Nabiullah Sulaiman. Magi nangka naseng bere-berewe nakui alena sebagai makhluk Allah yang paling kuat. Makkedai, "Baginda, ibarat naseng siddi silise berre, lebbi maloppo iyaro berre'e, ulle mupa makkai. Idi gare taulle makkai berre'e ko engka sikaro. Maloppoki, naiyakia ko tappa yarekki berre sikarung, kira-kira yulle makka iyaro berre sikarung? Yulle simatu, apakah bisa kita mengangkat karung itu dengan menggigit karung itu, pada-pada to iyaro bere-berewe naikking iyaro berre'e, nappa nakka." Nappani maseleng pangulutta Nabiullah Sulaiman. "Wahai Nabi Allah Sulaiman, saya ini adalah makhluknya Allah yang dijamin rezekinya oleh Allah sampai tujuh turunan." Najamingi pappidalle'na Puang Allah Ta'ala. Tania bawang akko iya, lettu ko anak appoku, ijamingi pappidalle'na ko Puang Allah Ta'ala. Itani narekko iruntu iyaro saranna bere-berewe, Ibu, iyatu ibu-ibu naisseng. Ko nakka iyaro misalnya, engka siddi nayakiniwi makkeda koni iyaro saranna bere-berewe, nakkana iyaro gaga bae, kamanenni berre'e koro. Kamanenni anre-anrewi koro. Bayangkan, semut mengatakan, "Baginda, saya ini kecil, tapi dijamin rezekinya oleh Allah sampai tujuh turunan." Makkeda iyaro bere-berewe, "Baginda Sulaiman, taisseng muka iyaro rahasiana. Magi najamingi pappidalle'ku Puang Allah Ta'ala?" Meloka makkutana, bapak-bapak, ibu-ibu. Engka kira-kira missengngi rahasiana magi naijaming iyaro pappidalle'na ku Puang Allah Ta'ala? Meloki missengngi. Loki ga missengngi, Bu? Insya Allah, ko taissengngi rahasiana. Insya Allah, kalau kita yakin, rezeki kita akan dijamin oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tania bawang makkeda akkomi idi ijaming iyaro pappidalle, lettu anak appota, insya Allah dijamin rezekinya oleh Allah. Loki ga misseng, Ibu? Mau? Bapak, meloki misseng? Sederhana, ternyata. Di dalam riwayat itu mengatakan, Baginda Sulaiman, saya dijamin rezekinya oleh Allah karena subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Siaga kira-kira subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar tabaca, Bapak Ibu? Ko meloki ijami pappidalletta ko Puang Allah Ta'ala, ko puraki massempajang subuh, yede tapakaiga sampai masuk waktu salat isyraq, tabaca bi iya gagai, subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Insya Allah dijamin rezekita oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tania bawang makkeda idi'mi, lettu anak appota, ijamingi pappidalle'na ko Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Itu rahasianya. Rahasianya, pake-pakena beri-beriwi. Pake-pakena beri-beriwi, koro tujunna ro rahasiana. Jadi, Bu, ko engka beri-beri ko bolai, iyaga, Ibu? Iduangi ka makkeda subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Aga kira-kira iyalangi ko engka bere-bere? Sapparengngi baigong. Atau tappa makkedaki, "Alako api, tunui." Jangan sekali-kali menyiksa makhluknya Allah dengan menggunakan api. Jalalo, naccekki Nabitta, sessa bi iyaro pancajinna Puang Allah Ta'ala dengan menggunakan api. Maka pada dasarnya semut itu memiliki amalan subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Bukan hanya itu, bahkan ketika Allah Subhanahu wa Ta'ala pertama kali memerintahkan kepada malaikat Jibril untuk meletakkan Baitullah, "Inna awwala baitin wudi'a linnasi lalladzi bi Bakkata mubaraka." Kepada malaikat Jibril setelah diletakkan Baitullah, diperintahkan untuk bertawaf. Agaru dua-dua tawafna Jibrilu. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Sampai baginda Rasulullah pun bertawaf juga menggunakan subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Jadi itu rahasianya. Rahasia yang terkandung pada kalimat subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Ternyata semut menggunakan wirid-wirid dan zikir-zikir subhanallah sampai dijamin rezekinya oleh Allah. Ini rahasianya baginda Nabiullah Sulaiman alaihi salam sampai sangat bersyukur nasaba naullei maringkalingawi adanna yaruwonna beri-beriwi. Sampai beliau berdoa, "Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya." Ibu, surah An-Namal, ko de usala paringerang, tadi saya buka-buka melalui HP saya, ternyata ayat ini berada di dalam surah An-Namal ayat 19. Apa-apa lakmu ye duangi? Doanya Nabi Sulaiman alaihissalam, "Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya." Makkedawi bahasa Arab e, "Auzi'ni ay arsyidni ay alhimni." Makkeda patafsiriwi. Agaro bettuanna auzi'ni, maka ulama tafsir mengatakan, "Auzi'ni arsyidni." Tajellurka i Puang. Wedding toi bettuangi, "Alhimni, berikanlah ilham kepadaku, ya Allah. Berikan ilham kepadaku, ilhami kepadaku, ya Allah, an ashkura ni'mataka, untuk senantiasa mensyukuri nikmat-nikmatmu." Magi naparellu isukkuruki iyaro agagai, Pak? Magi naparellu isukkuruki? Ri bunga-bunga engkata moto pole ko tinrota. Ibadah aga paling mariolo tapigau? Aga tapigau, Ibu, Pak, ko bunga motoki? Ye? Alhamdulillah wa syukurillah. Masya Allah. Nangngerangi dua-duanna. Tapi engka tu tau bunga paseddinna pole ku tinrona langsung HP-na nasappa. Aga rumah tama ko WA e. Tette siaga onna namatinro naseng. Tette 10, tette 8 asera. Namatinro naseng. Ai mai gega kapa WA mattama. Teddeng iyaro, "Alhamdulillahilladzi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihin nusyur." Artinya ibadah yang paling pertama yang harus kita lakukan adalah ibadah syukur. De namakkeda ibaca bawammi, naiyake patterui mattama ku ati. Isukkuruki iyaro agagai. Nasaba iyaro wonna alhamdulillah, makkedai tu panritata, Menteri Agama, makkedai iyaro alhamdulillah hanya kalimatul madah. Itu hanya kalimat pujian, kalimat-kalimat pujian. Naiyakia sitongeng-tongenna iyatu sukkuru'e ada pada lidah, ada pada hati, lalu kemudian ada pada perbuatan. De itu naseddimi naonroi. Makanya iyatu yasengnge sukkuru, pada-pada itu riasengnge arampe-rampengeng ko Puang Allah Ta'ala. Pada-padawi posisinna. "Fazkuruni azkurukum." Ingatlah, arampe-rampeki naseng, rampe-rampeka. "Azkurukum," maka niscaya aku juga akan mengingatmu. Urampe-rampe tokki. "Wasyukuru li." Naiyakia naseng sukkurukiwi nikmat-nikmatku. Pada-pada laona, pada-pada kennana arampe-rampengengnge sibawa sukkuru'e. Iyanatu onna rahasiana. Wettunna ikutanai agaro rahasiata paggangkanna, de nagalawi lempe bolata. Ternyata rahasianya katanya ada pada syukur. Engka tu kajajian naulle wedding jaji nasaba dua-duanna. Astagfirullah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Arampe-rampengenna. Tapi di sisi lain ternyata rahasianya menurut alenya, alena yero, ternyata rahasianya ada pada mensyukuri nikmatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Usukkuruki madengngi naseng. Ikutanai de tu gaga dua-dua tabaca naseng, de gaga. De tu gaga amalan-amalan lain, de gaga. Iyami bawang naseng siddi mensyukuri nikmatnya Allah. Maka kita harus betul-betul mampu memiliki sifat kesyukuran ini. Seperti baginda Nabiullah Sulaiman alaihissalam memiliki kesyukuran itu. "Auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya." Mensyukuri semua yang diberikan oleh Allah. Nasaba iyatu pangulutta Nabiullah Sulaiman alaihissalam, ketika ayahandanya melo imate yeru pangulutta Daud alaihissalam. Ipolewi akko malaikat Jibrilu. Makkedaiwi malaikat Jibrilu, "Wahai Sulaiman, jika sekiranya kamu diberikan kesempatan untuk berdoa saat ini, engka tellu naseng parellommu, natarimawi Puang Allah Ta'ala. Arillo doaki ko Puang Allah Ta'ala, insya Allah natarimawi Puang Allah Ta'ala." Maka Nabi Sulaiman alaihissalam berdoa kepada Allah saat itu. Aga naillau, "Ya Allah, berikanlah aku pemahaman tentang hukum dan hikmah." Ini doanya. Nomor satu yang diminta, minta kepada Allah ilmu hikmah. Kemudian yang kedua, yang diminta oleh baginda Nabiullah Sulaiman alaihissalam adalah kerajaan. "Rabbighfirli wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di." Ya Allah, ampunilah aku dan berikanlah aku mulkan, kekuasaan, la yanbaghi li ahadin min ba'di. De gaga tau pura punnaiwi iya gagae. Bahkan imunriku de to gaga tau punnaiwi iye kekuasaangnge. Tidak ada orang yang memiliki kekuasaan seperti ini setelah aku. Kemudian yang ketiga, yang diminta oleh baginda Nabiullah Sulaiman alaihissalam, "Ya Allah, jadikanlah Baitul Maqdis ini sebagai tempat yang dimuliakan." Maka disebutkan di dalam riwayat, iyaro duae parellonna itarimawi akko Puang Allah Ta'ala. Nabi Sulaiman diberikan ilmu hikmah oleh Allah sampai bisa memahami percakapan-percakapan makhluk-makhluk Allah. Naulle bettuangiwi ada-adanna olokolo'e, elo'na olokolo'e naulle bettuangiwi. Bahkan bisa berkomunikasi dengan binatang-binatang seperti burung hudhud yang digambarkan oleh Allah di dalam Al-Quran. Nasaba iyaro mata-matana pangulutta Nabiullah Sulaiman alaihissalam tania tau, mata-matana iyanaritu burung hudhud, manu'-manu' mata-matana. Engka nangka siddi wettu de namakkacui mabbarisi. Satu minggu tidak ikut barisan. Maka Nabi Sulaiman mengatakan, "Tegi naseng iyaro hudhud?" Makkedaiwi iyaro wonna pengikut-pengikutna pangulutta Nabiullah Sulaiman alaihissalam, "Degaga mita iyatu hudhud." Makkedai pangulutta Nabiullah Sulaiman alaihissalam, "Baja sangadie lesuwi hudhud, maka saya akan menjatuhkan hukuman sanksi yang berat kepada hudhud." Magi nangka na de namakkacui mabbarisi? Kenapa dia tidak ikut apel dalam setiap hari? Pagangkanna ye hudhud, ternyata dia terbang dan terus menemukan satu istana, istananya Balqis. Naiyakia yewe istanae tekko gello'na. Istana ini penduduknya sangat sejahtera, raja yang begitu sejahtera. Naiyakia siddi mi naseng kekuranganna, massompawi akko matessoe. Maka ini, informasi ini ketika dia kembali, dia sampaikan kepada Baginda Nabiullah Sulaiman alaihi salam. "Mohon ampun, wahai Baginda, saya ini terbang dan tidak ikut apel, wahai Baginda. Nasaba engka siddi kerajaan. Saya penasaran dengan kerajaan itu sampai saya terbang ke sana. Saya melihat ada raja yang begitu adil, ratunya sangat cantik, penduduknya sangat sejahtera. Siddi mi bawang kekuranganna, wahai Baginda Nabiullah Sulaiman alaihi salam. Rajanya itu adalah penyembah matahari." Akhirnya di sinilah Nabi Sulaiman alaihissalam memberikan ampun dan memaafkan burung hudhud itu. Tidak dijatuhkan hukuman sanksi kepada burung hudhud. Apa yang dimiliki oleh Nabiullah Sulaiman alaihissalam yang disyukuri di dalam doa itu? Iyaro nasukkuruki maladde, nasukkuruki pangulutta Nabiullah Sulaiman alaihissalam karena diberikan ilmu hikmah, bisa berbicara dengan binatang. "An ashkura ni'mataka allati an'amta alayya." Kemudian yang kedua, iyaro dua-duanna wonna natarimai Puang Allah Ta'ala dengan diberikan kekuasaan, kekuasaan yang tidak terhingga. Tania bawang makkeda taumi naparenta, akan tetapi binatang diperintah. Iyaro jingnge iparenta to akko pangulutta Nabiullah Sulaiman alaihissalam. Inilah yang dimaksud di dalam doanya, "Rabbighfirli wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di." Iye duae natarimai Puang Allah Ta'ala. Dua-duanna pangulutta Nabiullah Sulaiman diterima. Tapi yang satu itu, de natappa langsung ditarima akko Puang Allah Ta'ala. Jadikan Baitul Maqdis sebagai tempat yang dimuliakan dan disucikan. Jadikan Baitul Maqdis, ya Allah, sebagai tempat yang dimuliakan dan disucikan. De natappa langsung natarima Puang Allah Ta'ala. Iwi dua-duangnge nappani ipaddupa ketika Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam diutus menjadi nabi dan rasul. Nappai tarima yeru dua-duangnge. Maka doa yang ketiga ini ditunda oleh Allah, tidak langsung diterima doanya Nabi Sulaiman alaihissalam, hingga pada akhirnya Rasulullah diutus menjadi nabi dan rasul. Nah, di sinilah rahasia daripada rasa syukur yang diminta oleh Baginda Nabiullah Sulaiman alaihissalam, "Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya." Bapak Ibu, ko ri tujunna yeru sikkiri'e, "Fazkuruni azkurukum." Engka arrampe-rampengeng, makkedaiwi tu panritata, de nangka napettu yeru arrampe-rampengengnge. Maka pada dasarnya, dalam amalan syukur, narekko ipigau yeru ibadah riasengnge sukkuru, insya Allah pahalanya terus mengalir. Iyapa namasolang matu iyatu sukkuru'e narekko mannoko-nokoki. Selama de tamannoko-noko, insya Allah talolongengngi appalenna iyaro sukkurutta. Jadi, kepada armada safari berjamaah, narekko iyaro dasariwi rekeng engkata akko siddie onrong, jokkaki ko masijie massempajang. Ternyata yang mendasari itu adalah mensyukuri nikmatnya Allah yang diberikan kepada kita, insya Allah mannennungeng iyatu appalenna selama kita tidak dita mannoko-noko. Nasaba iyamitu wedding solangiwi sukkuru'e narekko mannoko-noko i tauwe. Magi nasi iyaro ko masiji wonna, ya anu, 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 mapake masolang. Masolang. Tapi uppanna de tasolangi iyaro wonna, siaga jarakna tajokkai paggangkanna lettu koi ko masiji, tamassempajeng koi ko masiji, saya yakin insya Allah de gaga wedding solangiwi iyaro wonna sukkurutta. Makanya Rasulullah mengatakan, "Alhamdulillah alladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat." Alhamdulillah, segala puji bagi Allah, alladzi bi ni'matihi, yang atas segala nikmatnya, tatimmus shalihat, menyempurnakan kesalehan. Narekki ajjappa-jappangekko Puang Allah Ta'ala, isukkurukiwi ajjappa-jappangengnge, insya Allah engkaki ko masiji'e. Narekki tona-tonangeng Puang Allah Ta'ala berupa kendaraan, isukkurukiwi iyaro kendaraangnge pabberena Puang Allah Ta'ala, insya Allah tatimmus shalihat, kendaraan itu menyempurnakan kesalehan kita. Nasaba iyaro wonna kendaraanta ipake jokka ko masiji'e. Motoro ipake jokka ko masiji'e, oto ipake jokka ko masiji'e. Aga paha solanna tauwe, iyarengngi motoro, kedo salawi, iyarengngiwi oto, napake kedo sala iyaro otoe. Dan berapa nikmat yang diberikan ternyata digunakan untuk melakukan perbuatan-perbuatan maksiat. Kita bersyukur nasaba napabbarakkai Puang Allah Ta'ala iyaro dua-duatta. Alhamdulillahilladzi bi ni'matihi tatimmus shalihat. Ibarat iyaro pabberena Puang Allah Ta'ala anu melo itimbang-timbang. Masolangi timbangengnge, depa nacappu itimbang iyaro pabberena Puang Allah Ta'ala. Anu melo imetere, depa gaga metere wedding dapi iyaro paggangkanna pabberena Puang Allah Ta'ala. Ketika misalnya kita mau ukur dengan meter, ibarat misalnya kita mau mengukur alat meter, meteran digital dan alat timbangan digital, maka saya yakin narekko melo maneng timbang iyaro agagae, saya yakin mabbettu iyaro timbangan digital e sebelum habis nikmat Allah yang diberikan kepada kita. Satu-satunya kalimat yang sangat ringan pada lidah, al-kalimatani khafifatani. Kalimat itu sangat ringan sekali dan ringan pada lidah, akan tetapi pahalanya cukup berat di sisi Allah, adalah kalimat subhanallah walhamdulillah. Artinya, semuanya itu di sisi Allah sangat berat dengan hanya mengucapkan kalimat alhamdulillah. Engka siki ko masiji, alhamdulillah, insya Allah. Wenni paimeng, engka siki matu, insya Allah. Nasaba idi tu engka to gello'na tu narekko mabelaki pole ko masiji e. Engka tu kaja'na, iyaro makuttui sesende'na namelo maddeppe ko masiji e. Engka tu gello'na narekko macaweki ko masiji e, naseng, "Ai, cina mani talettu ko masiji e." Tapi engka tu kaja'na. Macawe pole ko masiji e. Aga kira-kira kaja'na, Pak? Tulu lamba. Maderri labe takabbere. Bahkan engka tu de namacapa, de matu najukka. Ya. Jadi maderri iyaro macawe ko masiji e, labe takabbere takbiratul ihram. Padahal sahabat-sahabatnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Abu Bakar As-Siddiq, Ali bin Abi Thalib, itu semuanya menyesal ketika gara-gara de nadapi iyaro takabbere, de nadapi iyaro takbiratul ihram. Engka nangka pangulutta Ali, melo jokka ko masiji e massempajang subuh. Ya, melo jokka massempajang subuh pangulutta Ali. Tiba-tiba ada orang tua. Nasaba macoa ladde kasi doddo-doddo ni jokka makke, jokka ko masiji e. Doddo i jokka ko masiji e. Karena Ali itu sangat beretika. Matanre ampe-ampena pangulutta Ali. De namelo liweng iyaro tu matoae. Nasaba jokka naseng mangolo jokka ko masiji e, makkase toni munrinna. Na iyakiya nangkalingawi Nabitta, "Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin." Pagangkanna makkeda pangulutta Ali, "Awi, e Puang, taddappengiwi atatta kasi e Puang. Nappanna kapang engka sempajang naseng de udapi rokokna, rokok pertama. Taddampengi atatta, Ibu. Nasaba engka tu matoa ko yoloku, de to sedding welo liwengi. Maka Ali berdoa, "Ya Allah, ampunilah hambamu ini, ya Allah." Maka ketika baginda, ketika orang tua ini sudah sampai di masjid, meloni maddapi ko tengngana masjid, magi natappalleko iye onna, ternyata Yahudi. Leko ide nattama ko masjid, makkeda Pangulutta Ali, "Awwe." Tau de pale namelo mattama ko masjid, de to nawulle liwengi naseng. Wakkaceri toni monrinna. De pale namattama ko masjid. Tapi dahsyatnya doanya Ali ini. Diterima doanya oleh Allah. Ketika baginda Nabiullah Sulaiman alaihissalam ruku, maka kepalanya Nabi ditahan oleh malaikat. Kepalanya ditahan. De naulle makka iye ulunna Nabitta. De naulle tettong. Itahangi ko malaikat jolo, jolo, jolo. Wahai Rasulullah, paitta-ittaina serokomu. Pada akhirnya baginda Ali, Ali karamallahu wajhahu, mendapatkan ruku yang pertama. Nalolongi ero roko, roko pertama. Gara-gara ditahan baginda Rasulullah oleh malaikat. Enja jolo naseng muakkai ulutta. Enja jolo takkai ulutta, wahai Rasulullah. Mattamani Ali. Allahu Akbar. Ruku ni Pangulutta Ali. Maka di situlah baginda Rasulullah pertama merubah. Sami'allahu liman hamidah. Nasaba sininna iyatu gerakangnge, ko massempajangngi tauwi sebelum kejadian itu, Allahu Akbar, Allahu Akbar maneng, degaga sami'allahu liman hamidah, Allahu Akbar maneng. Allahu Akbar, roko. Melo itu to pole ko roko na makkeda mutoi Allahu Akbar. Jadi ko rokoi, Allahu Akbar, melo itu to paimeng dari ruku'nya, mau berdiri dari ruku'nya, juga perintahnya, komandonya, Allahu Akbar. Maka kisah ini menjadi asbab, menjadi penyebab sampai komando Allahu Akbar, takbiratul intiqal, takbir yang menandai perpindahan dari satu gerakan ke gerakan berikutnya, berubah menjadi sami'allahu liman hamidah. Allah Maha Mendengar, liman hamidah, doa-doa orang yang memuji kepadanya. Sami'allahu liman hamidah. Maka ini doanya Ali karamallahu wajhahu. Ya Allah, taddampengi kasi atatta, i Puang. Nappanna naengka ruko naseng, de udapi. Idi maderri palabe-labe jolo imangnge. Makkeda taroi jolo. Rakaat kedua pi matu nappa. Massempajang mangaribi toni. Awe, pammula rakaat pertama engka tahiyana, rakaat kedua engka to tahiyana, rakaat terakhir engka to tahiyana. Naseng maegana palenna, maega ladde naseng tahiyana. Sempajang mangaribi. Na duami tahiyana, sisenna matu makkacue naseng, ai, de nagaga kala iya, iya na paling maega palenna sempajakku naseng. Magi memangi naseng itani he. Idi tu massempajang duami tahiyana. Ita gare iya. Tellu tu tahiyana. Nasaba rakaat kedua pi nappa makkadapi. Massempajangi rakaat kedua, sisenna matu. Motoi pole ko sujuda at-tahiyatul mubarakatuh. Tahiyat pertama untuk imam. Ya. Sisenna matu pura iyaro tettosi. Mattama rakaat ketiga sempajang mangaribina. At-tahiyatul mubarakatuh salawatu. Makkedani matu imangnge, "Assalamualaikum warahmatullah, assalamualaikum warahmatullah." Tettonni alena. Sisenna matu napa sukku'ni sempajenna, sempajeng mangaribina, alena matu pura sujud, mattahiyat si. Ah, hebatna. Naseng tellu iya tahiyatku, idi tu dua mi tahiyatta, massempajeng mangaribiki dua mi tahiyatta, iya naseng tellu tahiyatku. Tapi sejarahnya para sahabat merasa sangat menyesal ketika dia melaksanakan salat dan tidak menemukan takbir pertama, lebih-lebih paha narekko de naruntu'i iyaro ruku pertamanya. Karena sempurnanya satu rakaat itu narekko ilolongeng iyaro rokokna. Uppanna de talolongengngi rokokna, maka itu sudah tidak sempurna rakaatnya. Makanya harus kita menyempurnakan. Kalau kita masbuk, misalnya tamaki ko masiji, Allahu Akbar, tiba-tiba sujud ni imangnge, depa tu ibilang siddi rakaat. Nanti assalamualaikum, kembali ki menyempurnakan. Ipasukku iyaro sempajengnge. Jadi, ko uppanna-uppanna de tadapi iyaro roko'e, Berarti de pada sukku iya tu sempajengnge. Rakaatna iyaro sempajengnge. Nah, maka semua itu harus disyukuri. Kita bersyukur kepada Allah. Syukur itu harus dengan melalui doa-doa. Harus dengan melalui amalan-amalan hati. Harus dengan melalui perbuatan-perbuatan. Jadi silakan Bapak Ibu sekalian, ternyata engka siddi pake-pake melalui pengalamanna iyaro silessuretta akko Sumatera, pake-pakena, iyanaritu rahasianya. Bukan di doa, bukan di zikir, tapi amalan-amalan syukur. Ya, baik, saya kira inilah yang saya sampaikan. Mudah-mudahan memberikan manfaat buat kita. Ya, silahkan dibuka An-Namal, surah An-Namal ayat 19, talolongengi wonna iye doa-doanna pangulutta Nabiullah Sulaiman alaihissalam. Akhirul kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.